ngwipyaw ai manap rai u ga, ya dahpawt kalang mi bai, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai, ngu ai daw masum hku na jawm n-gun la ga. Chyum laika tut na hti na, Mahte a laika daw kaba 13 hpang daw de hti na, dai ajum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jahtum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Ndai Palestina mung hta e grau na ndai jumnawng grup yin hkan e ajum lunghpraw ni ndai nga ai. Ndai gaw kaga nhprang ni hte kayau re mung lawm ai jum dai ni. Dai jang e, ndai zawn zawn re nna kaga nhprang ni hte kayau jang e, shi shanhte gaw n shum mat jang kabai kau ra nga. Hpang e gaw shanhte nta kaw, wang kaw tawn jang mung hkai n mai a matu n hkrak jang e, lam e kabai kau re nna, masha kabye mat ai, nlung tai mat ai, ngu lam hpe mu lu ai. Yesu gaw hpa baw tsun ai nga jang, hkye hkrang la lam shamat kau na, ganlut kau na, nga gaw shi n tsun ai. Rai timung, Yesu gaw hpa baw tsun ai nga jang, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat nga ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai, nga na Yawhan laika daw kaba 10:27 kaw shi ka da, tsun da. Dai jang gaw anhte sagu jet ai rai jang, Yesu a sape jet ai rai jang gaw, Yesu a nsen madat ai asak hkrung lam hta anhte gaw hkawm sa ra. Kalang lang anhte pyi n madat ai wa, tinang hkum tinang sape chye shadu ai. Dai majaw, dai ni anhte a ndai asak hkrung ai lam gaw, jum rai jang gaw, jum hku na galoi mung ashum nga ra ai. Ndai Hkristu a manu akyu n rawng mat ai ngu n nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu a manu anhte a asak hkrung lam hta shadawng dan nga jang e, anhte mungkan hpe jahtum lu ai ni anhte tai na re. Hkristan asak hkrung lam hta anhte ndai mungkan ga na lam hte awu asin chye galaw kau ai. Dai gaw hpa baw hte bung ai nga jang, mayan na jum gaw kaga nhprang kayau mat ai hte bung ai. Dai majaw, tengman ai kamsham ai ni gaw dinghpring ai lam, tara hkungga ai lam, shum ai jum tai lu ai. Ndai jum shum ai lam tai nna asak hkrung lam hta e, asak pyi sum mat wa rai tim, pahkam gaw nga da chyalu re. Dai majaw, anhte a myit masin san seng ai Hkristan ni gaw Karai Kasang a mungdan hta e kaman lila akyu n rawng ai ni n rai nga ai. Dai majaw, anhte gara kaw mi du du, gara shara gara kaw mi nga nga, Hkristan ngu ai a asak hkrung lam hta e anhte hkrung nna namchyim shapraw nga yang, dai shara gaw anhte jum tai nga lam re ngu nna, anhte ndai lam hpe anhte myit masin kraw kata hta galoi mung matsing tawn da nna, asak hkrung ai lam hta matut nna, gawgap sa wa ga, ngu nna, dahpawt manam ndai daram n-gun jaw let hpungdim da ai, Karai chyeju kaba sai.